ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que... Round 1. Fight. KO. Round 2. KO. Round 3. Fight. Vem aqui. KO. You lose. Ready for the next battle. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. You win. Você tem técnica, mas não tem alma.